Qırım, bizim toprağımız, yurtumız, tarihımız. Bizim keçmiş ve kelecegimiz bu yerlernen bağlı. Qırımda yaşağan halqlar İslâm dini esasında birleşti. Asırlar devamında bu topraqlarda bizim ecdatlarımız yaşadı. Bu minarelerden ezanlar çağırıldı, bu camilerde namazlar qılındı. Sürgünlik yılları ezanlar susıp, camiler qapaldı. Amma bu çoq sürmedi, biz keri qayttıq. Dinimizni yaşatamız, mubarek Ramazan aylarını qarşılaymız. Biz bar edik, barmız ve bar olacağımızğa ümüt beslep, Allahqa dualar etemiz. Yüce Rabbimiz bizni dinimiz, ana toprağımız ve tilimizden ayırmasın. Selâm aleyküm, sayğılı teleseyirciler, dindaşlar, aqşamlar hayır. Allahu Taalânıñ rahmeti, selâmı, bereketi, şifası üzerimizge olsun. Studiyada siznen beraberlikte men, Seytumer Seytumerov. Göñüller içün baar, iman etkenleri içün bayram, on bir aynıñ sultanı mubarek Ramazan ayı devam etmekte, başı, rahmet, ortası, mağfiret, soñu ise ceennem ateşinden qurtaluv ayıdır. Mağfiret qısımınıñ soñki künlerine bulunamız ve Rabbimizniñ mağfiretini qazanmağa tırışamız. İmam Ahmadnıñ Musnadında ketirilgen hadiste Peyğamberimiz aleyhi-salâtu ve-selâm buyura, Yürekler, bu savutlardır. Bazıları başqalarına köre çoqça sığdıra. Ey, insanlar! Yüce Rabbiden bir şeyler sorasañız, oña cevap alacaq ümütnen muracaat etiñiz. Aqiqaten, Allah oña muracaat etken qulnıñ yüregi arpaş qalsa, cevap bermez, degen. Sayğılı dindaşlar, sayğılı vatandaşlar, biz Allahqa dua etkenimiz vaqıt, yüregimiz, dualar qabulur etilir dep işanmaq kerekmiz. Rabbimiz bizni epimizni öz mağfiretinden ayırmasın. Bu aqşamları ise fayda ile keçirmege Rabbimiz bizge cümlemizge nasip eylesin. Ve yayınımıznı sayğılı teleseyircilerimiz Ramazan ayı aqqında balaçıqlarımız bizge azırlağan şiirnen ve Quran-ı Kerim sureleri ile başlaycamız, keliñiz beraber bizim kiçkene vatandaşlarımıznı azırlağanını baqayıq. Ramadan, Ramadan, çağıram müzin azan, Bütün dünya şad olsun, keldi bizge Ramadan. Muqaddes Ramadan ayı başlandı. Biz daa balamız, amma oraza tutmağa tırışamız. Bu ayında Allah subhana ve taalâ insanlarğa daa da diqqatlı ola. O, insanlarğa mahsus merametini köstete, günalarımıznı afu ete, dualarımıznı qabul ete. Allah insanlarnı yahşı işlerini yapmağa tırışqanlarını körip, meleklerini ögünde olar içün ğururlana. Onıñ içün er bir insan yahşı işlerini yapmağa aşıqmaq kerek. Ramazan ayında eñ yahşı işlerinden biri bu, Allah razılığı içün oraza tutmaq. Rabbimizni Yahşı areketimizni köstetmege utanmamız. Bu areketimiz içün Allah bizge cennet qapılarımıznı keçmege nasip etsin, cahannem qapılarımızdan ise qorçalasın. Amin. Ramadan ayı mubarek olsun. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayttı, Ramadan ayı başlağında Allah cennet qapılarını aça. Cahanam qapılarını ise qapata ve şeytannı, auzubillah, zıncırlay. Onıñ içün bütün dünya musulmanları kelecek ömürinde cennet qapılarına kirmege tırışalar. Olar bu dünyada çoq yahşı işler yapmağa tırışalar. Menim adım Melek. Bugün men sizge Nas suresini aytacağım. Bismillâhirrahmanirrahim. Qul auzu birabbin nas, malikin nas, ilâhin nas, min serril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, Milâdinatı van-nas. Amin. Ramazan ayı mubarek olsun! İşte, sayğılı teleseyirciler, balaçıqlarımız bizge yollağanı video levhanı seyir ettik. Çoq sağ olsun bizim vatandaşlarımız, balaçıqlarımız da, ümüt etem, bizni seyir eteler ve böyle öz iştiraqınen de bizge yardım eteler. Bu Ramazan ayımıznı dan da yahşı etmege Allah episinen razı olsun. Biz ise yayınımıznı devam etemiz ve Ramazan nefesi rubrikasına keçecemiz şimdi. Bu rubrikanı Qırım musulmanları diniy idaresiniñ müftisi Ayder oca Rustemov alıp bara ve bugünki video levhada fıtır sadaqa aqqında laf alıp barınılacaq. Keliñiz, Ayder ocamız fıtır sadaqa aqqında ne ayta, diñleyik. Selâm aleyküm, sayğılı vatandaşlar, dindaşlar! Siziñle beraberlikte Qırım Müftisi Ayder İsa oğlu Rustemov. Allahümme allimna ma yenfa'una venfa bima allamtana. Ey Allahım, bizge faydalı ilimlerge nail olmağa nasip eyle ve bu ilimlerni öz ayatımızda tatbiq yaşattırmağa Nasip eyle, ya Rabbim. Ramazan mubarek ayınıñ çerçevesindemiz, sayğılı vatandaşlar, dindaşlar. Ne qadar büyük olğan, faziletli olğan bu ayın aqqında nice nasiatlar berdik. Amma kene de, belki de, bu büyük ibadette Hatalar yapa bilemiz, çünki insan nisyandan kelir, yani unutur, ğafletke yani çöker, tüşer. Ve elbette ki, Alla subhane teala epimizni muafaza eylesin. Ve onıñ içün, baqıñız, İbn Abbas, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emcesiniñ oğlu, Radıyallahu anhuma, olardan ikisinden, onıñ emcesinden, Abbastan ve onıñ oğlundan, Abdullah ibn Abbastan razı olsun, böyle buyurdı ki, Farada Rasulullah, Resulullah farz olaraq qıldı, neni? Zekât-ül-fitr. Zekât-ül-fitr ve sadaqat-ül-fitr aynı manasını taşıy, fıdır, fıtır sadaqasını ya da zekât sadaqasını, zekât-fıtırnı. Farz olaraq qıldı. Ve bu rivayette İbn Abbas sebebini añlata, ikmetini añlata. Tuhratan lis-saim, oraza tutqan kişini temizlemek içün. Neden temizlemek içün? Minel, minel-lağvi ver-rafes, boş laflardan, pis laflardan, yani belki de oraza tutqan kişi pis laflar orazada ayttı. Boş laflarda bulundı. İşte, onı temizlemek içün Resulullah bu sadaqanı tayin etti, farz olaraq tayin etti. Yani bu fidye manasını kibi taşıy. İnsan onı beriy ve Allah subhane teala oraza tutqan kişini böylelikle temizley. Ve soñra İbn Abbas devam ete ve ayta ki, Femen eddaha qabla-s-salâ, E, sizden birisi bu sadaqanı bayram namazından evel çıqartsa, berse, o, sadaqatül-fitr, fıtır sadaqasıdır. Ve eger bayram namazından soñra eger berse, fehiye sadaqatun mine-sadaqat, yani fıtır sadaqası kibi sayılmaz, sade sadaqa kibi sayılır. Onıñ içün bunı qaçırmañız, bunı biliñiz ki, er bir kişi bu fıtır sadaqanı çıqartmağa kerek ve faqır-fuqarelerge bu fıtır sadaqanı tarqatmaq kerek. Ve aynı rivayette İbn Abbas bunı qayd ete ki, tu'meten lil-mesakin, yani faqır-fuqarelerni aşattırmaq içün. Olarnıñ aşqazanını toldurmaq içün, işte, paylaşmaq içün nimetlerden. Allah subhane taalâ bizni, epimizni pis laflardan, günahlardan temizlesin. Allah subhane taalâ yar verdi, yardımcımız olsun. Ve salillâhümme alâ nabiyyina Muhammed ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. İşte, sayğılı teleseyirciler, Ayder ocamıznıñ aytqanını diñledik ve fıtır sadaqa aqqında birinci böyle video levha çıqtı. Ebette, bu mevzu bazı da incelikleri bar, o, bu inceliklerni kelecek da yayınlarda açıqlarmız. Ve bugün asıl da sadaqa ve onıñ emiyeti aqqında Müfti bey ocamıznen laf etecemiz. Ve biz, biznen şimdi canlı bağda Qırım musulmanları diniy idaresiniñ müftisi Ayder oca Rustemov. Selâm aleyküm, Ayder oca, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm ve rahmetullah ve berekâtuh cümlemizge, Vatanımızğa. Ayder oca, bu mubarek Ramazan ayında er insan böyle güzel amellerini yapmağa aşıqa ve bu güzel amellerniñ arasında, elbette ki, sadaqa bermek ameli de bardır. Asıl da bu sadaqa meselesini böyle terence bilmek içün bugün siznen qonuşmaq ister edim ve birinciden bu sadaqa, bu bir sözdir. Sadaqa sözü nasıl manasını taşıy ve bu sözni nasıl biz añlamaq kerekmiz? Sadaqa, sadaqadır. İşte, dinimizde onıñ istilah manası bar, termin olaraq. İşte, bu ibadet sayılır, sadaqa. Elbette ki, onıñ lügat, til taraftan alsaq, onıñ manası bar, ayrı. Arap tilinden kelgen bir sözdir, bilemiz ki, çünki arap tilinde de sadaqa aslında sadaqadır. Bizim tilimizge keçken, bütün türk tillerge o böyle keçken. Şimdi etimologiyağa baqsaq, bu kelimeniñ anda bir incelik bar ve meraqlı aslında. Sadaqa, yasduqu, demek ki, kerçek aytmağa. Ya da saddaqa yusaddiqu, bir şını, bir şeyni kerçek olaraq tanımağa. Bizde de zaten öyle, tilimizde tasdiq etesiñmi aytamız, doğrumı? İşte, demek ki, ne mından añlayıq, işaret nege, nege ima ete bu? Etimologiya er daim istilahnıñ Teren manasını añlamaq içün, işte, ulemalar onı ketireler ve añlatalar. Añlaymız ki, sadaqa bergen kişini bu amel onıñ imanına işaret ete, imanını tasdiqlay. Ayder oca, asıl da endi sadaqağa baqsaq, sadaqa böyle bir çoq emiyetli bir ibadettir. Sadaqanıñ emiyeti ve fazileti aqqında bizge ne ayta bilirsiz? Nice-nice faziletleri bardır. Allahu subhane teala nice-nice ayetlerde, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nice-nice hadislerde emir buyuralar ve işte çağıralar Allah yolunda harcamağa. Ayetler çoqtur. Meselâ, Ey iman etkenler, enfiqû mimma razaqnâkum, infaq, harcañız, sarf etiñiz, ölüm kelmezden evel. Buyura ki, çünki insan ölgen soñ, bilemiz ki, aynı ayette Alla subhane taalâ bunı añlata, ilk evelâ neni tüşünecek ki, ne aytacaq ki, Allağa rica etecek ve dua etecek. Bunı bizge Alla haber ete Quran-ı Kerimde. Ve bu, o, eñ yahşısı bile nefisimiz nasıl ve insan ne aytacaq qıyamet künü, esap kününde. İnsan aytacaq ki, Ey, Rabbim, meni dünyağa qaytar da, men sadaqa çıqarayım, yahşı bir eyi ameller yapayım da, qabul et. Amma artıq, artıq vaqıt keçti, artıq vaqıt yoq. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayta hadiste, Sadaqa Allahnıñ, subhane ve taalânıñ, ğazabını söndüre. Ya da başqa hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayta ki, sadaqa bir günahnı, hatanı söndüre, nasıl ateş, nasıl suv ateşni söndüre. Ve meraqlı aslında bir adise bar İbn el-Mubareknen bağlı. İbn el-Mubarek, bilemiz ki, bu büyük alimlerden birisi ve aynı vaqıtta mücahid edi, yani asker edi, Allah yolunda ğazi edi. Bir kün kele onıñ yanına bir adam ve ayta ki, Menim ayağımda bir yara bar. İşte, qan toqtamay ve tedavi yapam, amma iç bir şey yaramay. Ve oña o ne ayta? O ayta ki, seniñ bu yaranı sadaqa şifa eter, Allah'ın izinle, elbette ki. Bar ve quyu qaz, Allah yolunda, Allah rizası içün ve işte onı vaqıf olaraq bağışla. Ve o insan kerçekten öyle yapa da ve Allahu subhane teala işte bu hayır amelnen, amelniñ vasıtasınen, vesile olaraq onı qabul ete ve şifa, bu insan şifanı buluna. Bu hikâye sahih eserlerdendir, Tarğib kitabında ketirile. Yani, demek ki, sadaqa, eger de insan hasta olsa, sadaqa vasıtası ile bile şifa bula bilir, yani Allah'ın izin, izinle. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çoq-çoq teşviq ete edi ve emir ete edi sadaqa çıqartmağa. Ve o ayta edi ki, İttaqun-nara velev bişiqqi tamra. Siz özüñizni ateşten, cehenneden qurtuñız. Yani yarım hurma bile olsa, yarım hurma bile olsa, böyle buyura edi. Faziletler aslında aqqında laf yürsetmege mümkün daa çoq ve çoq. Ayder oca, endi Allah Taalâ Rabbimiz bizni öyle yarattı da, biz Er yapacaq amelimizni yapacaqtan evel özümizge bir fayda körmek isteymiz, böyle bir isteklendirecek şeyni körsek, yapamız. Ve Ramazan ayında işte sadaqa aqqında Rabbimiz sadaqa bergenlerge nasıl mukâfatlar, nasıl sevaplar vade ete, böyle malümatlar barmı? Sadaqa öz-özünde faziletli bir iş, büyük bir iş. Yani, amma Ramazan ayında ayrıca, elbette ki, elbette ki, bilemiz ki, umumen baqqanda, er bir iş, er bir hayır amel Ramazan vaqtında ayrı bir status taşıy, ayrı bir unvan, maqam taşıy. Onı Alla subhane taalâ qat-qat bağışlayacaq. Biz onı umumen baqqanda hadislerden añlaymız. Yani, meselâ, ümre, yapılğan ümre. Elbette ki, şimdi biz yapıp olamayıq bu karantin içün ümreni, amma bilemiz ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizge añlata ve ayta, yapılğan ümre Ramazan ayında sevap olaraq hacğa musavidir. Sevap olaraq. Elbette ki, acılıq omuzından tüşmey insannı, ümre bile yapsa Ramazanda, amma büyük sevap bağışlay. Ve bilemiz ki, Qadır gecesi, mına, inşallah, kelecek nefeslerde de bu mevzu köterilecek ve köterildi, biñ, biñ aydan hayırdır. Yani er bir yapılğan iş, meselâ, Qadır gecesinde biñge, biñden ziyade olacaq, işte, qat-qat ziyade olacaq. Çoqlaştırılacaq. Ebet, ebet. Sadaqa da aynı şekilde. Ve biz qayd ettik ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cümert edi bu ayda, hususan bu ayda. Aslında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eñ cümert insan edi. Böyle de, amma Ramazan ayında Cibril aleyhisselâm onıñ yanında kelgende, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem daa cümert edi. Ayder, Ayder oca, şimdi sadaqa aqqında aytamız, amma şimdi karantin böyle şaraitlerinde bulunamız ve bu karantin sebebinden bazılarınıñ böyle maddiy tarafı zayıflaştı ve bizim diñlegenler Belki de sora bilir, şimdi işte fuqare oldıq, paramız yoq, işte malımız yoq. Siz sadaqa aqqında aytasız. Berip olamaymız, nasıl bereyik? Fuqareler ya da malı çoq, zengin olmağanlar içün sadaqa bermek meselesine ne aytarsız? Demek, baylar sadaqa berip, daa da çoq savap qazana bilirler. Fuqareler bu alda ne yapmalılar? Aslında böyle bir adise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vaqtında da keçken edi. Faqır-fuqare sahabeler keldiler ve ayttılar ki, Ey, Resulullah, zenginleri bütün sevaplarnı aldılar. Ya ne içün? Resulullah sordı. O, ayttı ki, olar namaz bizim kibi qılalar, oraza bizim kibi tutalar, amma olarnıñ paraları var, sadaqa çıqartalar, a biz sadaqa çıqartıp olamayıq. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem işaret ete işte bu hadiste, yani sende bir şey bile yoqsa, sen Allahqa zikr yapsañ, tesbih yapsañ, tehlil yapsañ, tekbir yapsañ, bu bütün işte sadaqa olaraq Allah subhana taalâ bunı qabul eter. Ya da birisine yardım etersiñ, bir ağır yükni taşımağa. Ya da, şimdi biz hadisten çıqtıq, amma er bir hayır iş sen yapsañ, sen, yani sende özünde ne varsa, onı taqdim insanlarğa berseñ, fayda ketirseñ, o sadaqa sayılır. Birisi ilimni bağışlar, sadaqası ilim olur, birisi vaqtını harcar, taqatını harcar, quvetini harcar, işte, hızmet eter, o da sadaqa, inşallah, qabul etilir, sadaqa olaraq. Demek, sadaqa meselesiniñ böyle keñ bir manası bar, tek paranen sıñırlanmayıq bu meselede, doğrumı? Elbette, ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayrıca qayd ete, İttaqu nara velev bişiqqi tamra, yani siz özüñizni ateşten qurtunıñız, Yani yarım hurma bile olsa. Bilemiz ki, Ayşe radıyallahu anha annemiz bir vaqıt evde otura, onıñ evini işte kele faqır-fuqare, qaqa qapını, işte qabul ete, o qadın edi ğaliba. İşte o soray sadaqa, başlaylar qıdırmağa evde ne bar, hurmadan, bir hurmadan bile başqa bir şey yoq. Hızmetçi dey, Ya Ayşe, bir hurma bar, onımı vereyim? Ver, dey. Ya o toymayacaq. Ver, çünki ve men ya'mel misqale zerratin hayran yara. Çünki Allahu subhane teala buyura ki ayette, kim ufaq bile, zerre bile, ufaq bile hayır iş yapsa, onı körecek. Kim ufaq zerre kibi şer işni, amelni yapsa, qalqsa, onı körecektir. Öyle olar dinimizni añlay ediler, dinimizniñ ruhunı böyle añlay ediler. Ayder oca, ve soñki sualim bu mevzunen bağlı, asıl da sadaqanı kimge ve nasıl bermek lâzimdir? Bunıñ, belki de, öz edepleri bardır, olarnı bizge aytsañız güzel olur edi. Sadaqa, aslında, faqır-fuqarelerge bağışlar. Amma sadaqa aq eter, yani zekâtnı kim aq ete, sekiz kategoriya. İşte o sekiz kategoriya aynı, er bir sadaqanı aq eterler. Sadaqa fitr bile. Yani Hanefi mezhebinde bizzat öyle. Yani lil fuqarai vel masakin. Fuqare ve miskinler. Miskin, tilimizde miskin başqa manasında qullana da, faqır fuqareler. Yani onda ayrılıq bar, miskin faqırden daa beter vaziyette. Yani arap tilinde. Yani diyelim ki, fuqareler ve muhtaclar, böyle diyelim. Çoq sağ oluñ, Ayder oca, biznen bağlanğanıñız içün ve böyle şekilde bizge sadaqa aqqında öz cevaplarıñıznı berdiñiz. Alla siznen razı olsun. Biz ise yayınımıznı devam etemiz, sayğılı teleseyirciler, ve Ramazan ayı mıtlaqa dua ayıdır ve eñ güzel dualar Rabbimizniñ Muqaddes Kitabında kelgen dualardır. Quran-ı Kerim duaları rubrikasına keçemiz ve bugün Quran-ı Kerimniñ yedinci suresiniñ 126-ncı ayetinde nasıl dua keçkenini bizge Seyitler qasabasınıñ mollası Reşat Paralamov añlatacaq. Keliñiz, beraber seyir eteyik. Esselamu aleykum, sayğılı ve ürmetli din qardaşlar! Ve elbette, halqımıznıñ izzetinde ve ürmetinde bulunan bizim esli-başlı olan qartana ve qartbabalarımız! Allahnıñ rahmeti, Allahnıñ selâmı siziñ üzeriñizde olsun! Ramazan, bu ibadet ve dua ayıdır. Ve siziñ diqqatıñıznen Allahnıñ kitabından Al-Araf suresindeki 126-ncı ayetinden paylaşmaq ister edim. Auzubillahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma tenfiqu minna illa en amennâ bi ayati Rabbina lemma caetna. Rabbena afriğ aleyna sabran ve tevaffena muslimin. Sadaqallahul azim. Bu ayet-i kerimeniñ manası şudır, Sen sadece, ey Firavun, bizim Allahtan kelgen ayetlerge inanğanımız içünmi bizden intiqam almaqtasıñ? Ey Rabbim, bizge bol-bol sabırlar ber ve bizi musulman olaraq canlarımıznı al, dediler sihirbazlar. Bu ayet-i kerimede Musa aleyhisselam devrinde sihirbazlarnen olup keçken vaqianı Allah subhanehu ve teala bizge beyan ete. O vaqtınıñ, o zamannıñ Firavun zalim bir iqtidar sahibi edi. Ve Azreti Musa'yı aleyhisselamnıñ peyğamberlik iddiasını yalanlamaq içün Musanıñ qarşısına Mısırdaki eñ tanımlı, eñ küçlü sihirbazlarnı ögüne ketirdi. Ve bu sihirbazlar Musanıñ ketirgen mücizelerini körip ve bir adamnıñ bu mücizeni yapıp olamacağını añlap, öylece, böylece Musanıñ dinine şiddetli, quvetli bir şekilde iman ettiler. Ve bu olayı taqip eden Firavun razı olmadı ve sihirbazlara şöyle seslendi, Ya sizler meni razılığımnı almadan Musanıñ Rabbisine inandıñızmı? Öyle ise, yaqında başlarıñıza neler kelecegini köreceksiñiz, dedi Firavun. Bu zalim Firavunnıñ sözlerine sihirbazlar şöyle cevap berdiler, Sen, ey Firavun, sen sadece bizler Allahnıñ ayetlerine inanğanımız içünmi bizden öç almağa istediñ? Bu imtihan sırasında sihirbazlar başlarına neler kelecegini añladılar ve Rabbisine şöyle dua ettiler, Ey Rabbim, bizge bol-bol sabırlar ber ve bizi musulman olaraq canlarımıznı al, dediler sihirbazlar. Yani sayğılı-ürmetli musulmanlar, bu Firavun ve sihirbazlarnıñ arasında olıp keçken tartışmalardan biz kendimizge nasıl, ne kibi dersler almaya kerekmiz? Bu tartışmalarnıñ asıl olğan sebebi sihirbazlarnıñ inançıdır. Yeniden imanğa kelgen sihirbazlar öz dininden vazgeçmeye istemediler ve başlarına kelecek cezalara dayanmaya razı oldılar. Özüniñ durumını, özüniñ ağır vaziyetini nasıl olacağını añlağan sihirbazlar Allaha sığındılar ve Rabbisinden bol-bol sabırlar istediler ki, öz imanında, öz dininde daa sabit olmaq içün. Bilgeniñiz kibi, oqudığımız ayetil kerimede Musa aleyhisselam devrinde sihirbazlarnen olıp keçken vaqia bizim içün ta ahirete qadar örnek olacaqtır. Ve biz musulman olaraq aynen öyle dinimizni saqlamaq içün, hayatımıznıñ Allahnıñ qanunlarına köre yaşanmasını saqlamaq içün ve Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve selleme bize körsetken ve ögretken yolnı qorçalamaq içün Allahtan biz sabırlar dilecekmiz ve buna ve bunen ve buna oqşağan eger başımızğa imtianlar tüşse, ona epsine biz dayanacaqmız. Ve Allah Subhanehu ve Tealâdan bol-bol sabırlar dilecekmiz. Allah Subhanehu ve Tealâ bizi doğru ve aqiqat yoldan ketkenlerden eylesin ve bize yetecek qadar sabırlar nasip etsin. Allah Subhanehu ve Tealâ Ramazan ayıñıznı hayırlı ve mubarek etsin. İşte, sayğılı teleseyirciler, Quran-ı Kerim dua rubrikasını seyir ettik. Çoq sağ olsun Seyitler qasabasınıñ mollası Reşat Paralamov Al-A'raf suresiniñ yüz yigirminci, 126-ncı ayetindeki olıp keçken dua manasını bizge añlatmağa tırıştı. Biz ise yayınımıznı devam etemiz ve, elbette ki, adetimiz üzre dünyanıñ çeşit yerlerinden de bağlanamız ve anda oraza olıp keçkeni, Ramazan ayı nasıl keçkenini bilmege tırışamız. Ve şimdi biznen canlı bağda İstanbul derneginiñ azası Bülent Eken. Selâm aleyküm, Bülent bey, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm, hayırlı aqşamlar, hayırlı olar. Cümlemizge olsun. Bülent bey, siz içün Ramazan ayı nasıl keçe? Endi on doquz kün keçti aman-aman ve bu karantin şaraitlerde Türkiye musulmanları bu mubarek Ramazan ayını nasıl şekilde keçire? Keçire, evet. Şimdi bildiğiniz kibi karantina günleri olduğu için Eskiye göre birazcık daha durgun geçiyor. Herkes evinde keçire Ramazannı. Duyasıñız mı meni? Duyarmız, eşitemiz, buyurın. Şimdi bu sene herkes kendi üyünde, kendi öz halkıman, ailesimen yasay orazanı. İşte dışarıya başka bir yere gidip gelemiyoruz, derneğe gidip gelemiyoruz. Hepimiz evdeyiz. Kendimiz, ailemiz içerisinde Ramazan'ı geçiriyoruz. Fakat bundan önceki Ramazanlarda işte aileler arası misafirlikler olurdu. Ee, komşularımıza gidip gelirdik. Derneğimizde iftar yemeklerimiz olurdu. İşte derneğimizin bir e, aşkanası var, orada bir yemek verilen yeri var. Herkes akrabasını getirirdi. Orada onlara iftar yemekleri verirdi. Biz dernek yönetimi ve İstanbul'daki Kırım Türkleri olarak ve de diğer yerlerdeki derneklerin içerisinde toplanıp topluca Türkiye'de yaşayan Kırım Tatarları olarak iftarlar verirdik. Ve bir arada yapardık ama bu sene buna imkanımız yok. Bir de Türkiye'deki adetlerden isterseniz bahsedeyim ben size biraz. Daha önceki senelerde ilk Arife günleri peksimet yapılırdı. Bütün komşulara, akrabalara hepsine peksimetler dağıtılırdı. Arife günü kutlanırdı. Arife günü biz küçük olduğumuz için teraviden sonra evleri gezip ilk defa oruç tutacağımız için şunu söylerdik. Şu şunu da ben size söyleyeyim. Şe Ramazan, Şe Ramazan, geldi mübarek Ramazan. İşte kapı arkasında maşa, on para veren paşa diye iftariyelik toplardık. Büyüklerimiz bize iftariyelikler verirdi. Biz de Ramazan'ın ilk günü ve sonraki günler e, tutmuş olduğumuz oruçları onların bize vermiş oldukları bu iftariyeliklerle açardık. Maşallah. Böyle bir adet vardı Türkiye'de. Bunu da e, genelde Türkiye'de yaşayan bütün Türkler değil de Kırım'dan göçenler arasında olan bir adet. Yani kendi aramızda bize özgü bir adet. Biz genelde ben Eskişehirliyim kendim. Son 15 senedir falan İstanbul'dayım. Ondan öncesinde 1890'da Kırım Rus Harbi zamanında göçmüşüz. Türkiye'ye ilk göçen Kırım Türklerindeniz. Dolayısıyla oradan topluca geldiğimiz için pek çok adeti de getirmişiz. Bu da bizim Kırım'dan Türkiye'ye getirip Türkiye'deki arkadaşlarımıza öğrettiğimiz adetlerden bir tanesi. Buradaki işte yerli Türkiye'deki Türklerle birlikte gezer Maşallah. Eskişehir'de böyle şınlar söyleyip e, iftariyelikler toplardık. Sonrasında da ailelerimizle birlikte hep beraber iftar yapardık. Bülent bey, bilgenime Ve köre, Ramazan'ın siz, ilk gün- siziñ tamırlarıñız on doquzıncı asırdan mecbur oldılar icret yapmağa Qırım yarımadasından, Vatanımızdan Türkiyege. Asıl da bunı sebebi ne edi, bunı ayta bilirsizmi? Tabii bunun sebebi Kırım-Rus Harbi'nden sonra Rusya'nın yüzyıllardır süregelen zulmü. İşte orada e, Kırım-Rus Harbi'nden sonra savaşın kaybedilmesiyle birlikte Ruslar e, bir zulüm harekatına başlayıp oradan ilk göçe zorladıkları Kırım Türkleriyiz biz. A siziñ tamırlarıñız, qartbaba, qartdedeleriñiz Qırımnıñ ne yerinden ediler? Qırım'ın Kerç bölgesinden gelmişler. Tam olarak köyünü bilmiyoruz ama Kerç'in oradan geldik diye işte babamalar falan söylüyorlardı. Oradan biliyoruz Kerç'in oradan geldiğimizi. Bülent bey, asıl da Türkiyede qırımtatarları böyle diasporası aytalar beş, altı, bazıları yedi millionğace qadar aytalar insan yaşay. Olar episi şimdi nasıl aldalar, özlerini qırımtatar olaraq tanıylarmı ya da endi işte asırlar devamında türkler beraber ile işte böyle türkleşip kettiler? Tabii. Şimdi Türkiye'de biz mevcut halkın %10'unu oluşturuyoruz. Yani 8 milyondan 10 milyon arası Kırım'dan göçen Kırım Türkü var burada. Ama e, biz tabii İsmail Gaspıralı'nın dediği gibi tek bir millet olduğumuz için yani hepimiz Türk olduğu için bir ayrıcalık yapmamışız. Bunun da etkisiyle hani pek çoğu normal e, bir bunun farkında olmadan da geçiriyor esasında hayatını. Ama tabii Türkiye'de Kırım Türklerinin toplu olduğu yerlerde işte İstanbul, Konya, Bursa, Eskişehir böyle e, toplu olduğu yerlerde e, derneklerimiz var. Onlarda da e, çok sayıda vatanperver insanımız. Alo, eşitesizmi? Yazıqlar olsun ki, bağımız coyuldı, amma biz şimdi talap etecemiz onı yañıdan tiziltmege. Hatırlatam, şimdi biz canlı bağda İstanbul derneginiñ azası ile Bülent Ekennen qonuşamız. Bu vatandaşımıznı qartbaba, qartdedeleri on doquzıncı asırnıñ soñunda Qırım yarımadasından Kerç yerlerinden mecbur olğanlar icret yapmağa, şimdi ise Bülent Eken İstanbul şeerinde yaşay. Bülent bey, biznenmisiz? Alo. Efendim? Eşitesizmi bizni, Bülent bey? Eşitem, buyurın. Asıl da Ramazan ayında şimdi, baqıñız, Qırımda da şimdi böyle vaziyet, Ukrainada da, Kiyevde de işte böyle iftarlar keçirilmey, amma bazı böyle faal vatandaşlarımız çeşit türlü böyle çareler, yollar tapalar ve misal olaraq para toplap, iftarlar azırlap evge alıp baralar. Bazıları işte muhtaclarğa böyle yardım torbaları, aşlıqlar toplap, olarğa alıp keteler. Türkiyede de böyle oşağan merasimler keçemi asıl da, aktsiyalar, böyle teşebbüsler? Tabii, burada da hem devlet eliyle yapılıyor, hükümet yapıyor, hem belediyeler yapıyor, hem sivil toplum kuruluşları yapıyor, hem de halk kendi arasında etrafından işte başta akrabalardan başlamak üzere, konu komşudan başlamak üzere herkes gücünün yettiğince işte iftar paketleri alıyor. Bunun içerisinde sizin dediğiniz gibi pişmiş yemekler de olabiliyor. Yani hazır mesela tepsi hazırlayıp eve götürüp kendimiz onları davet edemediğimiz için ya da biz oraya gidemediğimiz için komple hazır yemek de götürüyoruz. Bunun yanında onların kendilerinin evde e, ihtiyacını karşılamak için Ramazan kolileri var. Burada marketlerde falan e, satılan. Daha ziyade iş yerleri şeyler herkes böyle hazır Ramazan kolileri. İşte bunun içerisinde yağıydı, unuydu, kıymasıydı, pirinciydi, e, fasulyesiydi, nohutuydu, böyle kuru bakliyatıydı. Bu tip e, gıdaların olduğu, işte kahvaltılık malzemelerin olduğu Ramazan kolileri var. Daha ziyade e, bu karantina günlerinde, bu virüs günlerinde e, bu tip koliler dağıtılıyor daha çok. Biz de e, Kırım Derneği'ndeki işte Kırım'dan gene gelen bayanlarımız vasıtasıyla el yapması e, Kırım mantısı yapıyoruz. İsteyen geliyor oradan hazır Kırım mantısını alıyor. Evinde kendisi pişirip yiyor. Kırım baklavası yapıyoruz derneğimizde, İstanbul Kırım Derneği'nde. E, değişik hamurlarımızdan yapıyoruz. Sipariş verdikleri zaman göbetesiydi, tava lokumuydu, e, tabak böreğiydi. Hepsinden yapıyoruz. E, onlar akşamüstü pişmemiş şekilde alıyorlar. Torbalarla kendileri evlerinde aileleriyle birlikte iftar ediyorlar bunlarla. Maşallah, Bülent bey. Asıl da, Ramazan ayına qaytsaq kene de, Qırımdan icret etken dedeleriñizden Ramazan ayınen bağlı nasıl adetler qaldı? Misal olaraq, bilemiz, Qırımda evelde saba temçitke uyandırmaq içün işte davulcılar bar eken, davul qaqıp, öyle soqaqlarda keze ediler, temiçke uyanta ediler. Şimdi böyle oşağan adetler daa saqlanıp qaldımı Türkiyede diasporamıznıñ arasında ya da yoq? Evet, burada da var. Davulcılar işte sahurdan önce gelip işte değişik şınlar söylerler, maniler söylerler. Onlarla halkı uyandırırlar. Bu sene virüs olduğu için tek farklılık daha öncesinden de iftara doğru da gelir, işte halkı uyandırdıkları için bahşiş toplarlardı, hediyelik toplarlardı. Bu sene bu virüsten dolayı sadece hediyelik toplanması yasaklandı. Onların harçlıklarını işte hükümet kanalıyla belediyeler, muhtarlıklar veriyor. Ama gene Ramazan'da sahurun içerisinde yani sahura kaldırmak için, temeşke turtatmak için diyeyim, davulman gelip bizi uyandırıyorlar. Maşallah. Ve soñki sizden soraycağım, Bülent bey, asıl da bizim baqqan teleseyircilerimizge, vatandaşlarımızğa ve umumen bütün musulman ümmetimizge bu mubarek Ramazan ayında ne tiler ediñiz? Bu mübarek Ramazan ayında tabii ki vatanımız Kırım'ın özgürlüğünü diliyoruz. Her iftarımızı açmadan önce Kırım'ın tekrar özgür olması için, bayrağımızın hür bir şekilde dalgalanması için dua ediyoruz ve halkımıza bunu yapan Ruslara da beddua ediyoruz. Allah onları bildiği gibi yapsın. İnşallah biz bir gün tren vagonlarında çıktık ama tankların üstünde tekrar vatanımıza geri gireceğiz ve tekrar orada kendi bayrağımızı dalgalandıracağız. Bunun için biz Türkiye'deki Kırım Türkleri olarak ve İstanbul Kırım Derneği olarak her zaman Mustafa Ağamızın emrindeyiz. Onun bize göstermiş olduğu yol, güzergah neticesinde, onun işaretleri doğrultusunda, onun izinden, onun emirlerinden ayrılmadan Kırım davasına hizmet etmeye çalışacağız her zaman. Çoq sağ oluñız, Bülent bey, biznen bağlanğanıñız içün. Hatırlatam, biznen canlı bağda Bülent Eken, İstanbul derneginiñ azası canlı bağda bulundı. Biz ise yayınımıznı devam etemiz ve keliñiz, bizni Feysbukte baqqan vatandaşlarımız bizge ne yazğanını baqayıq. Gulya Seytabram yaza, Aleyküm selâm, dualarıñıznı, etken ibadetleriñizni, namazlarıñıznı, orazalarıñıznı Allah qabul etsin, amin cümlemizden, amin. Sağ oluñız, Gulya tata. İsmail Ramazanov yaza bizge, Selâm aleyküm, aleyküm selâm, İsmail. Zodiye tata yaza bizge, Selâm aleyküm, qadimiy Bağçasaraydan. Endi on doquzıncı Ramazan kününe yetiştik, Allah razı olsun. Sağ oluñız, Odetta. Endi eñ güzel şekilde bu ayını da bitirmege Allah Taalâ bizge nasip eylesin. Aliye, Alime Emirova yaza, Merabañız, tutqan orazalarıñıznı Allah qabul etsin, cümleñizge aqıl, fikir, qaviy savlıq, uzaq ömürler tileyim. Çoq sağ oluñ, Alime tata, aytqanıñız kibi olsun cümlemizge. Zore ocamız yaza, Amin. Gayar İskander yaza, Amin, Ramazan mubarek bulsın, Qırım duslarıma savluk, selâmetlik çin künelemlen tileyim. Gayar kardeşim, çoq sağ oluñ. Bellegenime köre, bu Kazan tatar dindaşımız bizni seyir etti. Sağ oluñız, Gayar bey. Biz ise Yayınımıznı yekünlemek kerekmiz, sayğılı teleseyirciler, vaqtımız soñuna kelmekte ve hatırlatam, mubarek Ramazan ayınıñ soñki on gecelerine kelmektemiz. Bu geceleri Peyğamberimiz öz ibadetini daa da çoq quvetli yapa edi. Er musulman bu geceni eñ güzel şekilde keçirmege arzu ete, bazı hadislerde bu gecelerniñ, yani Qadir gecesiniñ alâmetleri aqqında Aytılğan, Ubada ibn as-Samit radıyallahu anh aytqanına köre, Peyğamberimiz aleyhi-salâtu ve-selâm Qadir gecesiniñ alâmetleri aqqında şöyle buyurğan, Qadir gecesi temiz ve aydın. Bu gece ay sanki parılday. Bu gece tınç, ne suvuq, ne de sıcaq ola. Bu gecede saba açılmağanına qadar. yıldızlar uçmay. Sabasına ise küneş tiyiz, şavlesiz, tolğun ay gecesi kibi ayğa beñzey. Şeytanlarğa küneşnen beraber çıqmağa ruhset berilmey, dep buyura Efendimiz. Onıñ içün imkânı olğanı qadar bu kelecek on gece Qadir gecesini qıdırayıq. Alâmetlerni qayd etseñiz, biznen de canlı yayımızda paylaşıñız, bilesiz qayda yazmağa bunı. Allah bizge cümlemizge bu geceni tapmağa ve eñ güzel şekilde ibadette, iman ile, ihsan ile keçirmege nasip eylesin. Allah bizim tutqan orazalarımıznı ve yapqan ibadetlerimizni qabul etsin. Eyiliklerde körüşeyik. Ya eyyühellezine âmenû kutibe aleykumus-siyâmu kemâ kutibe alellezîne min qablikum kemâ kutibe alellezîne min qablikum leallekum tettekûn eyyâmen me'dûdât femen kâne minkum merîdan ev alâ seferin fe'iddetun min eyyâmin uhar. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.